با استفاده از حس ویچری خود دنبال کنید قرارداد لذت‌های کشنده. کجای قرارداد لذت‌های کشنده بودیم؟ آها اومدیم اینجا رد پاها رو دنبال کردیم. بیا پول بگیر. خب من بذارید ببینم نقشه جهان، قراردادهای لذت‌های کشنده. ببینیم مثلا این چی بود. در طی یک مکالمه با یک نگهبان، گرالت فهمید که اعضای از نگهبانی آها با اون یارو صحبت کردیم، گفت نصف شب یادم اومد. واو مانکی فلیپ. واقعا دوست داشتم یه فلیپ بزنم. مرسی خدا 100,000 تومان. بلو فیس درود بر ویچر 3. دلم تنگ شده بود. نوکرتم. مرسی بخاطر 100,000 تومان. Thank you so much. بلو فیس مرسی که ویچر رو هایلایت نمی کنی. نوکرتم. همش تو یوتیوب میره بچه‌ها. اگر میخواید واکتروهای ویچر رو ببینید توییچ رو سابسکرایب کنید یا اینکه برید تو یوتیوب سابسکرایب کنید و توی یوتیوب ببینید. خیلی چاکرم. او مأموریت بررسی این موضوع رو بر عهده گرفت. اینو که یادم افتاد دیگه، همون مأموریتی که یارو سربازه رفتیم باهاش صحبت کردیم، گفت یه دسته از سربازای پادشاه شب نگهبانی داشتن میدادن و مثل اینکه یکی اومد تیکه پاراشون کرده. یه چیزی هم که فهمیده بودیم این که تمام بدنشون خوش شده بود. دکتره گفت بدنشون خوش شده، رو تنشون هم جای زخم فاحشه ها چنگ انداخته بودن. چیز what the fucking hell. رد پای اسبه داره اینجا رد میشه. اوکی. بله همه مدارک داره به فاحشه خونه ختم میشه. جالب شد. گدا چه مدارک خوبی. واکن درو بسته است مگه میبندن؟ هیچی دیگه. این اپیزود قراره باعث بند شدن من شه. واکن درو خراب شده رو. کدوم بمیشه با صاحب فاحشه خانه شب دیگه. اینا شبا اینا مگه باز نمیکنه؟ در ورودیش این بره. یا اول فصل باز اینجا شلوغه که. اینجا چه خبره؟ ای بابا عجب. ای وای ای بابا. خب دیگه چی؟ شما صاحب اینجا هستی؟ ببخشید خانم چی شده؟ چی شده؟ آخر زمان شده؟ یه ویچر اومده به فاحشه خونه. چیزی که عجیبه خود تویی. همه میدونن ویچرها جونور جهش یافتن، طبیعی نیستن. اینجا هم یه فاحشه خونه است برای فاحشه های قانونمند. آخرین باری که چک کردم همه چیز سر جاش بود. مایلم زمانی رو با یکی از دخترات بگذرونم. مایل که هستم اما واقعا باید انجام بدیم. بند میشیم. چند فکر میکنی؟ اگر یکی از دخترش زمان بگذرونم. بند نمیشیم. بازی دیگه چیز اتفاق خاصی نمیفته دیگه. برو بریم. Like to spend some time alone with one of your women. Of course. But you'll take the one I give you. Be choosy, look over the lot, and I'll charge you more. برای یکیشون بریم انتخاب کنیم. میشه انتخاب کرد. خب من برتا رو نظر کردم. همون چیزی نشد. آره بابا برو بریم. یا علی بگو. میگن یه روزی هم جوکایی که ما تو بچگی شنیدیم دیگه. میگن یه مسیحیه تازه گفتن نداره دیگه با یه دیگه یا علی و دیگه نمیدونم جوکا رو نمیدونم میشه گفت نگفت که دیگه اون زن مسیحی که میره پیش اون
چیه؟ میگه خواد بگه یا علی که اون یارو بذاره کنار، میگه یا علی، یارو هم میگه علی یارت و قانونمند میشه دیگه این اتفاق. به نظرم از همه بهتر اونی بود که آقا قانونیه اینجا، اصلا چیز میخونن بالا، میگن چیز میخونن بالا، عقد میکنن، میگن قانونی میشه. با یه بوس بلند میشه یعنی چی؟ آها لیفت منظورش بلند کردن طلسم بود. بگم یه با یه بلند میشه، من ببخشید من فکرم طلسم میگه بلند میشه. بیا کمی خوش بگذرونیم. مدت زیادی اینجا کار میکنی؟ Tell me about yourself. Why would I? I'm interested. Curious. کنجکاوم. نگفت. مواظب خودت باش. ولش کن. حالا ما زیاد وارد Not this time. نه Thanks. this time. Thanks. ناراحت شد. ولش کن. ولی خب حداقل راش وا شد دیگه. بعدن که خواستم آف استریم میدونید من آف استریم هرگز تو بازی نمیرم چت، مخصوصا بازی داستانی. بله مونده، یه چیزایی مونده. راجع به نگهبان‌ها به قتل رسیده چیزی شنیدی؟ Heard about the murders? Guardsmen? Many perish round here. It's the pleasure kills them. واقعا بریم خوش بگذرونیم؟ افراد زیادی اینجا میمیرن. این لذته که اونا رو میکشه. بابا گو بخور، حقیقت رو بهم بگو. من نمیخوام تو فاحشه خونه دورشار دنبال سر نخ بگردم. حقیقت رو بهم بگو. Tell the truth. The succubus. It draws customers. اوه Its raised are taking something wonderful. اوه I سوکوبوس. know it's a threat, but I don't know that it kills. A succubus. Where'll I find it? I've placed it in a house nearby. Here's the key. الان میریم خوش میگذرونیم. چشم. خب قبل از اینکه بریم من یکیون من دو دل شدم. Material world. نه اوکی اون که زر مفت زد ولی خب My sister mentioned a witcher had come to town. خواهر زرنگی داری. خواهر درست گفته. Do you want me? چت بریم دیگه. 20 سکه. I like you. Like to spend the night with you. بعد نشین You won't be disappointed. خانوم بنمون نکن. تصویرش زود رفت. تموم شد. بعد نشدیم. ای بابا ای بیرو تو ویچر. میخوام ای وای ای وای. میشه رد کنم؟ حرف نمیزنم و فقط تماشا میکنیم رد شه بره. متی او راست میگی حواسم باشه. داستان داره؟ البته داره دیگه ویچر دیگه. نه حرام نیستش اتفاقا حلال کردن. دکمه دیسپلی کپچر اخ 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 بدتر میشه. کی بازی کرده قبلا این کارو کرده و میدونه؟ تموم شد یا اول فصل نه. خب داره خب دیگه تمومش کنید دیگه آقا. تموم شد همین بود. خیلی این یه چیز بزرگتراست بچه‌ها. این یه چیزی که بزرگترها دوست دارن مثلا لخت همدیگه رو ببینن. نمیدونم چیه. من که تا حالا تجربه نکردم. من تا حالا ندیدم واقعا چرا اینقدر دوست دارن لخت همدیگه رو ببینن. خیلی خیلی عجیبن اصلا. عجیب غریبن. قفلا گیر کردیم در فاحشه خونه گیر کردم. Go at it here. My place. Looking for something unusual. زنه برگشت گفت ساکوبیس احتمالا همون هیولا است. ساکوبیس ساک زدنش 20. ساکوبیس آدمش میگم ساکوبیس 20 میگیره. این یارو مثل که همونیه که سربازا رو کشته. ولی میگن ولی زنه میگفت مثل که خیلی هوای جنده خونه رو داره نمیذاره کسی بیاد اونجا مزاحم شه. قفله که بسته است. ساکوبیس بسته. میشینیم ما تا ساکوبیس بیاد. ساکوبیس شبا کار نمیکنه. من تا صبح مدیتیشن میکنم. بفرما.
چی داشتی اون جنده خونه؟ هیچی. وا کردی؟ به آقا طبقه بالاست؟ آقا نمیشه وارد شم؟ تو کار ساکه و همیشه کارش هم 20. طراحی میکنه دیگه. ساک ورزشی، ساک مسافرتی. باز شد. آخ یا وای راست میگی آجی. چه شاخ داره. حالا اسم ویچر شنیدی؟ سوم داره. اومدی منو بکشی؟ درست حد زدی. گیگا چت. نه میخوام با حرف بزنم. اینجوری که میگن ساکو بیست خودتی؟ نمیدونم. میخوام اول صحبت کنیم. چرا اون سربازا رو کشتی؟ بی‌دقتی کردم. گذاشتم غافلگیرم کنن. میخواستن منو بکشن. مجبور بودم از خودم دفاع کنم. همین. نمیخوای داستان غم انگیزی در مورد نفرت انسان ها نسبت به چیزای باید شهر رو ترک کنی. اگه میمیری. How stupid of me to walk into an ambush, let myself be surprised. I'll have to lie about killing you. Usually I bring a trophy. Very well, take this. And this because I'm furious with you. Pull Though I shall it. calm down once I'm away from this place. بذار بازه برو. آفرین. ماوگیریم چی آیتم داد به لذت های کشنده. مرسی به خاطر دونیت. علی پسندیده. رکسای بزرگ تو را میپرستیم ای خداوندگار تویچ. یه چیزی بهتون بگم. ویچر یه همچین حرکتایی میکنه. یادم میاد فیلم های امام هم یه همچین حرکتایی میکرد تو جمعیت. نمیدونم امام ویچر اصلی بود. بگذاریم. خب به هر حال یه حرکتی میزد دیگه. یه حرکتی این حرکت یادمه میدیدم ازش تو فیلم ها دیده میشد. همه رو یه چیز متقاعد میکرد. خب به ما ربطی نداره. روح شاد و مأموریت ما ادامه دار باد. چه مأموریتی جذابی شد. پاداش خود رو از نگهبانم دریافت کنیم. هم از یعنی شمشیر نقره گرفتم، هم از این یارو چه شمشیر عتیقه ای هم بهم داد. دمیجش چقدر خفنه. شدت علامت کوئن. آتیش بازیمون یه خورده کم میشه ولی فدا سرت. با این مأموره صحبت کنم بعد برم کیفمو خالی کنم. یه خورده پول منو بده. کشتمش. میدونم سربازا چطور کشته شدن. ماجیک ساکوبس. Must have gone out a few times recently. Anyway, succubus won't harm anyone anymore. Here's proof. Masterful work, Witcher. And here's your reward. بابا بده بیا. Farewell. دست شما درد نکنه. یک کشتی به سمت اسکلگ. قراردادهای کشنده. خب ای بابا ببخشید. این یارو که ما اینجا ولش کردیم اینجا هنوز هست؟ فاحشه. توفاله ها از اون ور دریا میان. فکر کردن شما خارج خانوم من دیگه وقت ندارم به فاحشه ها دیگه الان برسم. واقعا وقتش نیست. برم اسکلگرو یا نه یا چی؟ به ناخدا ورزی مبلغ صفحه به اسکلگرو پرداخت کنید. پس مأموریت اصلیامون چقدر لولاش کمه الان. بریم مأموریت اصلی رو انجام بدیم بچه‌ها. 2 تا مأموریت اصلی داریم که لولش پایینه. با استفاده ویچری رو پیدا کنید کتاب مقدس رو وقتی که میخواید با جاسوس ملاقات کنید آنجا قرار دارید. 2 اپیزود من فکر کنم مأموریت غیر اصلی زدیم. اسکلگه نمیرم. نه اسکلگه نمیرم. 2 تا
2 تا ماموریت لو داریم مال همین بغلاست. وقتی هم وسط شهرهای ویچر رد میشه. با استفاده از حس ویچری جعبه را پیدا کنید. کتاب مقدس را وقتی که میخواهید با جاسوس ملاقات کنید آنجا قرار دهید. این مأموریت صدا یارو داره اونجا میاد. مال برمیگرده به مأموریت پیدا کردن دندلاین گنج ریون بود. چی بود اون یارو چیزه که ما رسیدیم اون فرمانده اون قلعه که مال گروه آتش مقدس بودن فرماندهشو کشتیم. دیدیم اینا میخوان یه کتاب مقدس رو آپدیت کنن. مثل اینکه گفت اینو بفرست اونجا که من نامه بهت میدم سریع برو اونجا کاراشو بکن. ببینیم میخواد چیکار کنه. آتش جاودان. بابا چه بیادبی. Honest. Oh. Must be the drop box. اینجا دیدمش. Gave the signal. Spies should show up in far corners before midnight. Before midnight در محل ملاقات ترتیب داده شده در نیمه شب حاضر باشید. یه مدیتیت میکنیم. آیتمامو نذاشتم تو خونه ولی خب وسیله جا زیاد دارم. میتونم تو راه جامو خالی کنم. تو راه میرم جامو خالی میکنم. چیکن استریپس بگیر. این آتیش بازا مواد میریزن تو آتیش نرو پیششون. این بده. کفشه چی؟ کفشه قویه ها؟ نه بلش نه قوی نیست. That's it, Roach. Welcome to the stream. مرسی بخاطر فالو. واو پسر اینجا رو نگاه کن. واقعا یه نقاش نشسته اینجا مپ طراحی کرده. یارو نقاش بوده واقعا. لول دیزاینرشون واقعا آرتیست بوده. خب حاج خانوم. حاج خانوم کیه؟ من کجا میدونم اینجا حاج خانومه؟ Now just to hide and wait. کجا ویت کنم؟ همینجا ویت کنم دیگه. جلو در میشینم یارو اومد. خیلی چاکرم. کیفیت چقدر پلی میدی؟ نفهمیدم. کیفیت یعنی چی؟ نه مودی نصب نکردم. ترسیدم سیوان به گاه بره. پسر اوسیمونه بشمام. اومد در محل ما.
شب شد دیگه، در نیمه شب. آها من فکرم گفت قبل نیمه شب. بیا نیمه شب این میشه دیگه. بفرما. اوه شب شد. Triss? How'd you know to... Dijkstra, huh? None other. I couldn't resist. Really want to see this through to the end. Perfect place for a tryst. With Triss. Ceilings collapsed, mold on the walls, mouse droppings in the corner. Lips almost pucker on their own. لبام داره قنچه میشه. بیا برو بابا. تو هم سر کلت پیدا شد. این یارو. Menge. دنبال منگه ای؟ منگه مرده. Very indisposed. منگه رو کشتیم. نمیدونم کی هستی. You're in deep. Shit right up to your nostrils. You're in deeper, I assure you. But answer our questions and we'll help you get out. The answer to each question will be the same. میکشیم. Sod off. اینجوری با یه خانم حرف نمیزنن. گنده بازی در نیار، ارزششو نداره. You'll talk. Just a matter of time. So save us. پس وقت ما رو خودتو نگیر، قانه بود نکن. Stop acting tough. سرسختی. چونت ببخشی Or یعنی I'll have to hurt you اذیتت میکنم. permanently. I see you know your way around an interrogation. So do I. You're the bad one. All threats and torture. تو آدم بد هستی، تهدید شکنجه میکنی. مقربزه آدم خوبه است، سرشار از دلرحمی و احساسات. That's where you're wrong. اشتباه اینجاست. او زد او رد و برق زد به بالزای یارو. Fuck off. I can take this. Of course you can. But I'm just getting started. واکنش نشون نمیدم. من واکنش نشون نمیدم. You must be thinking this can't No. hurt any worse. Oh, it can. نه یارو اومد جلو چشاش. تمرکزش هم رو بالزای طرفه. ما دنبال دندلاین میگردیم. برای کی کار میکنیم؟ من دنبال گنج سیکیرون میگردم. یارو گاییده شد. بگم Where'd Menge hide Sicky Boovin's treasure? I haven't a clue. You realize one word and you'll howl with pain. Yeah. موهاش سوختمش. Don't know a thing. Does that make you think? چیزی Think نمیدونم. he's telling the truth. Ugh, looks like it. برای کی کار میکنه؟ Pure curiosity. Who do you work for? Won't say. No way. Sure about that? برای ردوید کار میکنه. ردوید. Radovid. I work for Radovid. برای پادشاه کار میکنه. ما دنبال دندلاین میگردیم. We're looking for نپرسیدم هدف ردوید چیه. That's what this is all about. A fucking minstrel. You might have said so from the start. Before you bloody started mucking my mind with magic. I can't believe it. For a miserable sap like that. برو سر اصابتا. Get to the point. Dandelion is on Temple Isle. In the dungeon beneath the shrine. Menge's planning to execute him in Oxenfurt. Positively spectacular. Afraid you'll have to call off the show. How can we free Dandelion? Those who leave Temple Isle do so only on Menge's orders. Issued in person. اوه Damn it. منگه مرده. We'll find a way. I have an idea. Tell you later. میگه فقط منگه میتونه دستور بده که اونو آزاد کنن. هدف ردوید چیه؟ آخ چون خدای شکر. Radovid. What did he hope to gain by helping Menge? He seeks to clear the field before he arrives. Makes sense. Easier to take a city whose mages are gone. Bastard. He'll pay Oh. for this. میخواسته این شهر رو بگیره. مگه این شهر دست ردوید نیست؟ کافیه دیگه. Enough. We've learned everything we wanted to. Glad to hear it. Can I assume we can put this unfortunate incident behind us? Not so fast.
ای بابا زنه گیر داده. Much. Why? I told you. I'll never. Either he dies, or I wipe his mind. حافظه‌شو پاک کن بابا، حافظه‌شو پاک کن. Strip him of his memory. But I helped you. I helped. It's not so bad. I promise. نیم پز شد یارو. خوشش اومد دیگه یادم. ای بابا. تریس حالت چطوره؟ امروز خوب قدرتت نشون دادی. ولش کن. حالت چطوره؟ How do you feel? How do you feel? Pace, پس سنگدلی و خباست. vile. I could go on, میتونم باز. but I need to get out of here. برو. Go home, bathe, then drink myself to oblivion. بله تیپیکال وومن. ننه طرف آورده جلو چشاش این ناراحته. زنا چرا اینجوری هن؟ تا خونه باهات میام. گفتی یه فکر در مورد آزاد کردن دندلاین داری. بس تا خونه باش بریم حرف بزنیم. Walk you home. Not today, Geralt. Not today. not today. باش. There is one other thing I wanted to talk about. So, mind coming by later? تو هم هرسیدی میگی بیا پیشم بعد He's dead. میگم بیام میگه نمیاد. الان نه یا بعدم بیا. ولی هیچ کدوم از دردهای منو دوا نمیکنه. تو درد داری؟ گفتی یه فکری در مورد آزاد کردن دندلاین داری. Said you had an idea about freeing Dandelion. Yes. We know he's on the island. تو جزیره And he'll است. stay there until Menga orders him transferred to Oxenford. منگم که مرده دیگه. Problem is, Menga's dead. So, No one else knows that. اوه هیچ کس هم نمیدونه He could اینو. have escaped the fire. He could reappear. Him or someone very, very similar. اوه یکی میخواد یه داپلر. Your old friend دوست Louis قدیمی. Barberveld impersonated the halfling merchant. Dandelion claimed he seemed more real than the original. So much so, Vivaldi gave him a loan of several thousand crowns without batting an eye. اوه yeah, except Dudu's in hiding right now. Priscilla might know something though. Fingers crossed. دودو چرا اسمش آشناست؟ مثل که یه جایی کمکش کردیم و من یادم نمیاد. چرا شبیه ابورانته؟ راست میگی یا دقت نکرده بودم. به پرسیلا بگوید در مورد دودو چه چیزی فهمیدید. اکچولی تریس شبیه امورانته. راست میگه. رنگ موهاش هم امورانت الان قرمز کرده. چی شد؟ پرسیلا کی بود دیگه؟ ایرانیه یارو پرسی؟ در مورد دودو چه چیزایی میدونه؟ دودو داداش اسم طرف دودوه. پس یه روزی که اومدیم تو این شهر من اصلا فکر نمی‌کردم انقدر تو این شهر بمونیم. فکر می‌کردم همین گذری اومدیم تو این شهر. الان قدم به قدم این کوچه ها رو حفظم. آره اموران شبیه تریسه. بله منم میگم اسم طرف دودوله. بله دودو نه دودوله. چی شد؟ لات محله؟ برو کنار. بازی یه چیزه. اسم مأموریته. بازی یه چیزه. چیز چطوری ایکس امرزاد و صفره 7 ایکس. Welcome to the stream. پایینه یا بالاست؟ مثل که پایینه. Nothing doing. Something recent. Is there a land where I might find more of your help? اوه پرسیلا کی بوده؟ این کی بوده؟ مردم آهشون زیاده.
مرسی بخاطر حساب مرد عمل. مرسی بخاطر حساب خیلی خوشم بابت 6 ماه پشت سر هم. Thank you so much man. پرسیلا رو یادمه. Got a plan, but we need Dudu. Gotta find him. Plan? What is it? Our Doppler friend will assume Maker's form. چه منگی میکنه و دستور دندلاین رو به آکسفورد ببرن. تو راه میتونیم بگیریمش. Brilliant. But how do you aim to find Dudu? این زنه تو دوستشی. With the Doppler, the question's never where, but in the past, facing trouble, he'd disappear, then reappear on the morrow with someone else. But this time he hasn't returned. من که هستم. البته باش. خیلی وقت دودو رو میشناسی. حالا مثل چند باری با شکل‌های مختلف اطراف من میچرخه و سعی داشته. Thank you. I failed to notice him at first. Then he decided to shoot the moon, assume Dandelion's form. What tipped you off? How do you know it wasn't? از کجا فهمید دندلاین نبوده خودش؟ No. He simply spoke about something other than himself. باید دودو رو متقاعد کنیم که از محل اختفاش خارج بشه. چقدر سخته یا کسی اینقدر بتونه قیافه میافاشو تغییر بده. خیلی فاکتاپه. We need to convince Dudu to reveal himself. Any friends we could leave a message with, someone he trusts. Dandelion, Irina Renard's troop. That's all really. Not certain he was friendly with anyone else. Spent dawn till dusk with the troop on stage or in the crowd. چیکارش کنیم حالا؟ So he liked going to the mummings. Yes, I'm actually surprised he didn't come to us after it all happened. He certainly could have counted on the Foxen's help. So if these mummers are ready to help, we need only mention Dudu. Irina and company are deeply indebted to him. ایرینا کیه؟ شاید راه حل یه نمایش باشه. میدونی چی کنم؟ maybe we could use a play. You know, work a message to Dudu into something. Lure him out of hiding that way. Not a bad idea, but I doubt a few lines would suffice. Besides, do you really think Dudu whiles away his days attending mummings he knows by heart? این زنه همون زنه است که شعر خوند تو کافه تو همین پایین. از بسم الله شروع کنیم. بابا از بی بسم الله. از اون منظر عنوان خیلی خوبی داشت. هیچی میگه باید یه دونه. اوکی. خیلی خب میتونیم شروع کنیم. بنویسیم. میگه یه نمایشنامه باید ترتیب بدیم چون دودو هم از نمایشنامه خوشش میاد. حتما میاد و ما میتونیم اونجا پیداش کنیم. اوکی. The message must be clear, though naturally woven into the play's dramaturgical essence, meaning we need an appropriate dramatic structure. Following along? به ساختار دراماتیک مناسب نیاز داریم. پس یه داستان غمگینی باید باشه. بله مفهومه. مفهوم. Yeah, all clear. Now to find the proper expressive form for our content. A gripping, contemporary story, that would be best. Perhaps about the condottieri of Povis. I know. Lorenzo Molla. کی هست؟ A tale of a handsome but ruthless یک راهزن بیرحم اما Doppler who manages to fool him. But now the Doppler must hide and can only count on the help of his friend, who's a witcher, who in turn is prepared to do anything. تو داستانتو تعریف کن. مرسی آقای دونیت. ایکس ام رضا 207 ایکس. دودول. بله دودول. ریل حجتی مرسی بخاطر دونیت. فدات شم نوکرتم. علی پسندیده مرسی با 10,000 تومان. رکسای بزرگ دار آنی که خوندن نوکرتم. نه فکر خوبیه. شما داستانات همش حرف نداره. ممنون. Sounds great. Lorenzo Molla. Yeah. Perhaps not. Wait, I've got it. We shall stage a story of the urchin of Erlenmoor. Secret lovers, their betrothal, a curse, a cruel queen, bells sounding midnight. But at which point he reveals his face. He's a monster, there to steal Princess Palvere. They want him dead, but at that instant a witcher steps in. And everything ends splendidly. So it's settled, yeah? You wish to say something? به یه عنوان خوب نیاز داریم. we need a good title. Venture to say that's more important than the story itself. ممتاز خود داستانه. Perhaps you can choose. Gonna consider my opinion. میخوای نظر منو بپرسی؟ We're partners in this. I'm just in charge. I've two really good ones.
The Doppler's salvation. رهایی داپلر و نجات یک Rescued or the Witcher's triumph. و نجات یک تغییر شکل دهنده. پیروزی ویچر. رهایی داپلر بهتره. نجات یک تغییر شکل دهنده یا نجات یک تغییر شکل دهنده. نه رهایی داپلر بهتره. چون یارو هم یه داپلره دیگه. دودوه یه داپلره. کوتاه‌تر گیراتره. فقط یه مشکلی هست. داپلر توی اون داستان نیست. فقط یه شاهدوخ و یه اورچن. Nothing simpler. We need merely swap the Doppler in for the urchin. The message, that's what's important. A Witcher arrives and saves the Doppler. Got it? All right. So it's a comedy. I was thinking more along dramatic lines. If you prefer something lighter. Listen, merely decide and I'll get to work. دیساید کردم دیگه. درام. You're right. A drama'd be better. Very well. I must get to work. While you must pick a corner. Sit down. Read silently or just think. All right? Fine. به کار من چی کار داری؟ به تو چه من چی کار میکنم؟ Geralt, wait. A rhyme for Witcher? Did itcher? Just keep quiet. ویلچر؟ من آب بیارم؟ چند ساعت بعد داری مینویسی؟ Done. I could make a small masterpiece of this had I a bit more time, but... We're fresh out of that. The hidden message to Dudu. What did you weave in? Hidden message? You were gonna work something in, like come to the Kingfisher at dawn, or... That wouldn't be in keeping with the tone of the play, not at all. ای You wrote to بابا. contact Dudu. That was the purpose. Fine. جوگیر شده. داستان کامل نوشته. I don't know. I was counting on recognizing him by his scarf. Or just improvising. Shall we worry about that later? First you must take the script to Madame Irina. Sure you know where to find her? The troupe performs in the butcher's yard off the main square. Join us later. See ya. فیلمنامه رو نزد ایرینا رنارد ببرید. اکچولی فیلم داریم میسازیم. رستگاری داپلر شد اسمش. پشمام. Got a monster under my bed. Will you help? Move it. چقدر زر زد. چقدرم از بحث خارج شد. امیدوارم جواب بده. اینجا چه جوریه؟ گروه مادام ایرینا اینجا کار میکنن؟ فقط با بلیط میتونید وارد بشید. الان اجرایی نیست. بازیگرامون دارن تمرین میکنن. البته دیدن خالی از لطف نیست. خب. خود گفتی اجرایی در کار نیست. بلیط بس. باشه بابا بیا بلیط بده. 50 تا بگی بده. Here. Just stay out of sight, eh? Awful bashful, these mamas in rehearsal. راه داد بریم تو اکچولی. Thank you so much. فقط جلو دست و پا نباش. یا امام. نمایشنامه امامو دارن بازی میکنن. Madam Irina, can we talk? Geralt of Rivia, Dandelion's told us so much about you. Is he with you? No. I hope to bring him back soon. Here to talk about Dudu. Let's speak in my quarters at the back of the theatre. We'll be undisturbed there. How can I help? We've not seen Dandelion or Dudu recently. نه ندیدم. دندلاین تو دردسر افتاده. Dandelion's in trouble. That much I guessed. Though I am curious how serious it is. Very serious. Did he seduce a powerful man's wife and go into hiding? Or did he یه زن مرد قدرتمند و of the eternal fire? زن یه مرد قدرتمند. Lots.
خیلی گو زیاد خورده، میخوایم کمکش کنیم. کمک میکنی؟ نقشه دارم که از مخفیگاه بکشمش بیرون، اما کمک نیاز دارم. میتونی کمک کنی؟ چیکار میتونم بکنم؟ دوست دارم یه اجرا داشته باشم. میخوام یه نمایش برگزار کنم، نمایشی که واقعا That's right. دقیقا پرسیلا نوشته اونو، نوشته تموم شده. Sounds interesting. I'll gladly have a glance. But first we must think about getting the word out and organizing some protection. Ushers. Would you mind tending? یه چند نفر رو استخدام کنیم دیگه. حراست برای چی؟ چطور میتونم در علنی کردن اجرا بهت کمک کنم؟ How can I help you spread the word about the premiere? Well, we'd like all the city to hear about it. ما میخوایم تمام شهر در این مورد مطلع بشن. پس واضحه که باید پافین ها کیه؟ هنرمندای خیابونی. ازشون بخوا برگزاری نمایش رو اعلام کنم. اون وقت خواجه حافظ شیرازی هم مطلع میشه. یا ابوالفضل، خواجه حافظ شیرازی چی میگه دیگه؟ توی مجتمع مسکونی اما مطمئن نیستم هنوز اونجا باشه. See if I can find them and if they'll work for us. باشه دیگه. حراست حالا برای چی؟ Think we need ushers? A play about Dopplers could be controversial, but are ushers absolutely necessary? Can't be sure if you've attended many performances, but Novigrad crowds can be particularly difficult. Rotten apples, tomatoes, eggs, that sort of thing. Axes, butcher's knives, and Oh. bricks, actually. All right, know anyone appropriate? Try the docks, perhaps. You're bound to find some men willing to do any work for a few crowns. اوکی، ممنون، میبینم. Thanks for helping. I'll come back once I found some ushers. See you then. بیم بیری بیم بیری بیم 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 بیری بیم بیم. بریم یه چند نفر استخدام کنیم نگهبان و داستان دیگه. مردم اونجا با منی؟ چی بود؟ تو گو خوردی؟ بزنم فکشو بیارم پایین؟ برو خونتون بودو. این پنگوان میدوه. برو کنار. این فاحشه هنوز داره اینجا گریه میکنه و کنار رچیم پرش به پرمون نگیره. آخ این نه ها، بازی چیزه نه. به اسکیله بریم نگهبانان نمایش استخدام کنیم. کدوم اسکیله داره میگه؟ یه خود اومده. نه با فراوانیه. فراوانی فاحشه در ویچر همیشه زبان زده تمامه. حتی منی که بازی نکرده بودم میدونستم چه خبره. اور نزن. باید چند نفر از بخواستم استخدام کنم. من نمی چالش میشم. اوه یه کاری براتون دارم. نه تو اهل نیفگاردی؟ You guys really from Nilfgaard? He's from plowing Metzina, damn it! Not Nilfgaard. Raised by wild hounds on the windswept plains of Magdera. Brothers, forged in bloodshed. Veterans of Metzina's infamous filthy arenas. باش خیلی تو گوه بزرگ شده میخواد بگه. Who will look the beasts in the eye? اونجوری نکن واسه ما.
یه کاری براتون دارم به عنوان حراست. Like to hire you to help out. We're staging a play. Need us to kick some ass. میخوای سانه رو چنو بکن. Actually want you to usher. Keep the peace. Make sure no one's ass gets kicked on stage. مراقب باشی کسی کتک نخوره. Got the wrong man. Ass kicking's what we do. بابا گو نخور، یه دونه اسستو کیک کنم. اگه با جنگیدم بردم چی؟ بیا پولتو بگی برو. I pay you well. Stand to make more than you do here. Expecting trouble? Well, we need to bust some heads. Can't یارو hold چه out. راه اومد سری. Bricks could start flying. Heard that from a reliable ممکن source. آجر پرتاب کنه اینا. Want to smash some bricklayers? میخواد چند تا آجر چی رو. I don't know my own brother. ایول Give me ایول. that coin. And don't fret. تموم We'll شد. be there before any of the dancing starts. Let's go. بیا تموم شد. اینا رو استخدام کردیم. با ایرینا رنارد صحبت کنید و نمایش رو شروع کنید. تموم شد. خوبه که. منم بارون رو دوست دارم دایی. بارون رو گفت دوست دارم. حراست دانشگاه. علی پولات تموم نشه اینقدر. ندید داریم مأموریت ساید کوست میزنیم که بعد حالا جدا از اون، خب من اگه بخوام خودم تو دنیای واقعی باشم، اگر بخوام یه نفر رو به عنوان مبارز استخدام کنم، نمیگیرم خودم بزنمش طرف خورد و خمیرش کنم که پول میدم باشه اون مبارزه کنه دیگه، اونم کیف کنه. حالا اگه جدا از اون بخواید در نظر بگیرید، دیدم و دارم میگم به هر حال داریم ساید کوستا رو میزنیم دیگه، با مشت بازی که دیگه نکنیم. هر جوری دوست دارید به این قضیه نگاه کنید. میتونید اینجوری نگاه کنید، میتونید اینجوری نگاه کنید. اوه این فاحشه هم اینجاست. برو کنار. Come on. دارم حرکت میکنم، من دارم حرکت میکنم. Slow now. Whoa. پیاده‌ش هم بهتره. اینجا آتش جاودانه که برو گمش کنار. او رسیدی؟ بهادر؟ آها بزن بهادر. کم یه بهادر اسمی داره. آقا نمایش شروع کن. بسم الله. مرسی وقت دونیت. لیل اوور دارک یا لی لاور دارک. مرسی وقت دونیت. 6 داره 6 فدات شم. مرسی وقت دونیت. آرام مرسی وقت دونیت. there you are. اومدی. Managed to hire some ushers. نتونستم چند دفعه. Wonderful. تونستم. Matter resolved. دیگه چی میخوای؟ باید در مورد متن صحبت کنی؟ Wanted to talk about the text itself. It's not at all badly written. In fact, I quite like it. I was willing to relax my standards to help Dudu, but we may have something very interesting here. دمش گرم. خب اون چیز I've خوبی very clear نوشته. ideas who to cast as the servant, the witcher and the queen, but I'm not certain who should play the prince and the princess. خب یکی رو بده بازی کنه دیگه، به من چه؟ کی قرار نقش ویچر رو بازی کنه ها؟ این مهمه. Who's playing the Witcher? An amateur. It'll be my first time working with him, but I'm confident he'll pull it off. یه آماتور. Newcomer to the troupe? In a sense. Oh, stop pretending you don't know. I'm talking about you. منو میگی؟ پشما باجی. گفتم بابا کی میخواد آماتور بازی کنه؟ بابا من خودم ویچرم، نقش بازی نمیکنم که، من یه بازیگر نیستم. احساسشو ندارم. نه خودم بازی میکنم. It's a good idea. Doubt I'll get a standing ovation, but Dudu will see me. That's the key. But you will make an effort, won't you? Learn your lines at least. I'll give it a shot, of course. شت بازی بکنیم. بیا در مورد شاهدخت صحبت کنیم. بیا در مورد شاهزاده. بیا شاهدخت اول صحبت کنیم. So, about the princess. Small part, but an important one. Any idea who could play her?
Priscilla would be the obvious choice. She's خود young and پرسیلا. beautiful. Yet I do have more stage experience. حالا تو نمیخوای شاه دخ بازی کنی با این سنت 50 سالته. بذار پرسیلا این نقش رو بازی کنه. Let's have Priscilla. بذار. No offense, but این توهین نمیکنم و جسارت نباشه. Greater importance to appearance than to talent. Talent. I understand. I shall let her know. I'm certain she'll be wonderful. به قیافه اهمیت نمیدن. اهمیت بیشتری به ظاهر قائل. بابا به سن آج خانوم. سن. بیا در مورد شاهزاده حرف بزنیم مثلا. So who do you see playing the Doppler Prince? I'm finding it hard to decide between two candidates. کیا؟ Ritzer would be the safer bet. He's been part of our troupe for ages. چه خوب. Flawless technique. But he doesn't exactly captivate the crowd. این بده. Who's your other option? Maxim Bollier, outstanding actor, and audiences love him. But sadly, I can never be sure he'll show up sober, or that he'll show up at all. خب من آبلارد رو انتخاب میکنم. آبلارد. بهترین گزینه‌ها رو فکر میکنم انتخاب کردم بچه‌ها. فکر میکنم بهترین گزینه‌ها رو انتخاب کردم. Rightly so. The project is risky enough without our casting Maxim. از این کارا خیلی پول در میاریم. These performances bring in much coin. Well, it varies. On good days, the square is barely capable of accommodating everyone. Other times, we're lucky to earn a handful of coppers. چقدر Of course, we عالی. shall pay you a fee as well. You're a member of the ensemble now. دمت گرم. مرسی. خب بازیگرا دیگه مشخص شدن دیگه. خدا رو شکر. All right, got the cast figured out. It seems so. Prepared to plunge headlong into your career as a mama? ماما که چی؟ بازیگر منظورت ها؟ بریم شروع کنیم. بفرما. خواهش میکنم. Start now. Looked over the script. از سر کنسول یه نگاهی انداختم. We can start anytime, even now. Well, we've no time to lose. Come to the stage. شروع شد. Zoltan. زنگ میزنی به بقیه خبر میدی؟ Prissy told me you ought to putting on a play. Were you playing the lead? I'm not the lead. Oh, I thought to myself, I'd sooner shave my beard than miss that. Tell me, Witcher, you going to wear hose and a codpiece? Come, Geralt. You must focus your mind before you go on stage. Good luck. Good luck. اوه شروع شد. غروب آن روز. Gentlemen, most honorable citizens of the hallowed city of Novigrad, welcome. Welcome. We have for you a tale moving and heartbreaking. Its title, The Doppler's Salvation. The players, Witcher Geralt as himself, Katarina as the queen, Leo Ribe as the humble servant, appearing as the prince, a veteran of the Novigrad stage, Abelard Ritza. And as the princess, the lovely Trabaritz with the voice of a nightingale, Priscilla. Woohoo! Clap! Pepper clap, chat. اوه بله نگهبانا رو داریم. یه صحنه رو نگاه کن. Majesty, the monster slayer awaits. Your summons he's answered and stands at the gates. Show him in. I must speak to the man. Lest that dread beast take my daughter's hand. Witcher, your task is a matter most tender. Her monster shall show at tonight's feastly splendor. Stand guard, beware, kill the beast if he shows, and a grateful queen shall reward your woes. من هیولا رو میکشم که لذت ببرم تا پلیدترین هیوله ها رو از بین ببرم. To
slay beasts most foul. این کاری هست که براش ساخته شدم. من به خواسته خودم میکشم، نه فقط برای حقوق. Not just to get paid. He's swallowed the bait, this fool of a witcher. I'll ensure the foul bow reveals his true figure. The monster revealed, the witcher shall strike. The beast will he slay, thrust his head on a pike. Ah, my child will pity her love, this beast, but a fiend and a maid. No, this must cease. Gathered are we, a host fair and noble, to celebrate this day, the princess's betrothal. Alas, no monster do I see or hear. اوه شاید در بین مهمان ها، شاید پنهان شده. میخوایم دودو رو پیداش کنیم ها. Or a barrel of beer. بعد گفتم مثل اینکه آخ نمایش سوم شد. My dear, long have we hid our love's tender fires. In stealth we'd meet, in deceit like liars. Tonight shall it end, be my wife, that's my plea. Our hearts torment over, we shall love for centuries. Oh, darling, I will. Wait, with wine must we toast this moment joyful. If not, a foul curse shall rend your lives woeful. Treason! 'Tis not wine, but a brew spiked with silver. Soon all shall see my این هیولا بوده. figure. Hark, 'tis no prince, but a Doppler. شاهزاده نیست ولی داپلره. اگه دوشیزه دوستش داره به نظر میرسه قلب انسان که دوستی داپلرها در قلب انسان میتونه بیشتر بشه. نگاه کن ویچر. Unleash your sword. Let fly the killing stroke. Stop, beast or man. 'Tis my love, my betrothed. Sheath your blades, fear a Doppler. 'Tis a thing most foolish. Changing one's shape does not make one ghoulish. Remember, 'tis not flesh a monster makes. بلکه عدم وجود اخلاقیاته. درسته. A lack of morals and a surfeit of cakes. پرخوری. ایوا جوک شد. This wretch's foul suspicions ریدم tainted بکنم. my mind with this plan so malicious. The Doppler must live. My daughter he'll wed. Beast or man, she loves him truly without dread. پیام اخلاقی داشتیم داستان ما تموم شد. مردم خوب، نتیجه اخلاقی اون اینه که اون هیولا نیست، داپلر رو دوست داشته باشید. هورا! The Witcher is just a true Doppler's friend. وای آجی ریدم فکر کنم. But you foul page, in chains you shall end. کاشکی میخوندم چی. God, call the guard. Remove the traitor at once. Hey, hear the princess's command. Come up here. Come on then, governor. Up you go. On stage. به این بنده خدا چه گیری؟ بدبخت خواهی کرد. Don't be afraid. In the end, everyone will live happily ever after. چی شد اصلا داستان؟ چرا این قرار کیو بندازه زندان؟ Doppler and princess wed the same night. The servant's heart melted. He wept at the sight.
Dopplers to the stake! Burn them all! ای بابا Right, I'm mummers. Don't know the eternal fire's commandments. Blasphemers! Order teach them respect for the faith! خفه شید بابا. Shut the fuck up and clap before I tear you new arseholes. Take more than threats to keep us quiet! That's alright, I'll try me knuckle dusters. Come here! دعوا شده چی؟ شهروند عصبانی راهزن حاجی همه افتادن به جون هم. به زلاتان کمک کن جمعیت عصبانی رو آرام کنه. زلاتان کی بود؟ دو تا اچیومنت داد. ویچر مردم قاطی کردن ریختن بیرون. ای بابا خدا کنه جواب داده باشه. یه تنه همه Geralt, you recognized me. Heard about that souvenir Horson left on your face. اوه زخم صورتش So, پیداش کردیم حاجی. have you seen Ciri? No. Still looking for her. Geralt! Masterful! شکر You did great. Up the ده سالها اینطوری نخندیده بودم. believe it when I tell you. Explain one thing to me. How'd you and Dandelion manage to displease Reuven, Horson, and the Temple Guard all at the same time? It's not as if we planned it. میگه ما قرار نبود. ازش پرسیدیم که چی کار کردید انقدر تونستید اینو فلانیو به گاه بدید همه رو. این گفت برنامه ما این نبود. بعد از اون نبرد در هورسان چطور فرار کردی؟ چرا با پریسلا ارتباط برقرار نکردی؟ Why didn't you find Priscilla or the mummers and contact them? I came to a few performances, different shape each Oh. time, but I dared not show myself. Feared I'd put them at risk. اوه میگه من بودم ولی خب Word of میتونست. new mumming. Saw it as my chance to learn something, anything about Ciri and Dandelion. دندلاین. بعد از اون نبرد در هورسان چطور فرار کردی؟ I know Ciri went back to Horson's to get you. How'd you manage to escape? I ran after her, wanting to keep up, but I'd have been a hindrance. She called out to me and treated me to shapeshift and disappear. I tried to find them, Ciri and Dandelion. It was as if they turned to vapor. Fearing for my life, I shifted each day, becoming someone else. Even considered turning into Ciri to trick her pursuers, but Slow down, Marmalade. Geralt, when did you last see Cirilla? این تو قدش هم میتونه تغییر Been a while, hasn't it? میده دیگه احتمالا. A while, yeah. For me, likewise. Must be a full-grown lass by now. Do us a wee favour. Show us Ciri for a moment. نه میگه سیری شو دیگه نشون بده دیگه من ببینیم میتونه این چجوریه. نشون بده ببینیم. Transform. Change into her. تبدیل میشود. اوه پشم. I feel strange. Both of you staring at me bug-eyed. Is that enough? اوکی بس دیگه باش بیا پایین. Yeah. Plenty. اصلا ایده خوبی نبود. Bad idea. Not angry with me, are you, Geralt? No. نه چیکار I feel relieved. and Dandelion? Were you able to find him? Witch hunters nabbed him. But there's good news too. میتونیم با کمک دندلاین رو آزاد کنیم. We think we can free Dandelion. Just need your help. What could I do? Take on Menga's appearance. Then go and give the order for Dandelion to be moved to Oxenfurt. We'll lie in ambush in a ravine en route. Spring Dandelion from the convoy when it rolls by. Wait, not so fast. How am I to be Menga? ندیدیش. No notion where Dandelion's being held. مگه ندیده منگو مگه این نمیشناسه؟ دندلاین تو جزیره معبد هیچ کس دیگه نمیدونه منگ مرده. آها. No one knows Menga's dead. No need to worry about being exposed.
no one save you. Would this have anything to do with the fire at the witch hunter's barracks? بله داره. We were in the area. ما اونجا بودیم کشتیم. I sorely regret not seeing that. دندلاین تو جزیره معبده. Dandelion's on Temple Isle, imprisoned there. You'll need to find out exactly where. But what if they grow suspicious? Start asking questions. I'll bet my best axe no one will pester the commander of the temple guard. آره دیگه کسی Besides, you're a Doppler and an axe. بازیگری دیگه یه گوی بخور دیگه. Double the spark to improvise your way out of any situation. If things get spicy, you'll just nip round the corner and transform into a buxom wench, a jackdaw, or whatever else strikes your fancy. Of course, it's that simple. Thanks. باشه بابا سخته میدونیم سخت چیزی نمیشه. قیافه نگیر. You'll manage. قیافه بگیر ولی قیافه اونی که میگی ما بگیر. Make up any story you want. My lads and me will lie in ambush in the ravine. Geralt will then join us and we'll await word from you. But how am I to contact you as Menga? Send word that the convoy's left. You'll need to figure that out. Come on, Guile's your middle name. So, we all clear? Dudu, get your ass to Temple Isle. I'm off to assemble my crew. And we'll be waiting for you. چه تبر خفنی داره این دورفه حاجی. Whoa, wait! Hold on! What happens after? I hope you don't expect me to continue as Menga, live like Chappelle, burning the occasional heretic to keep up appearances? No. Once it's over, we expect to see you at the Rosemarian time, where we'll all meet. Baba. Pissed like wild badgers. So, settled? Let's get to work. Not bad at all for your first time out. Just a few minor trip-ups. بله میدونم. Performance in general. What did you think? در کل به نظرت چی بود؟ The audience understood it all, but that's to be expected. You were right to cast Abelard as the prince. It's likely Maxim would have shown up drunk as a fish or forgotten about the premiere altogether. Here you are, your fee. I must admit your style of mumming, well, it's quite minimalist. Did you study anywhere? At Kaer Morhen. Minimum expression means maximum effect. Thanks for the coin. Take care now. ولی گفت خوب انتخاب کردی بازیگرا را. بین خودمون باشه. یک شاعر تحت فشار. به. سلام پیرمرد. سلام. زلاتان را دوست بدارید. زلاتان فوتبالیست بود. نتیجه گیری آخر خوب بود دیگه آقا. واقعا نتیجه گیری خوبی شد. به نظر من تاثیرگذار بود. Holy moly, Guacamole, shut the fuck up. زلاتان را در محل کمین ملاقات کنید. خروجی نداره. چطور مردم از اینجا داشته می اومدن؟ یا من اشتباه میکردم؟ نایک شاکرتم مرهنوار. Thank you so much. باید بری یه شاعر رو فشارشو بدی. یه شاعر رو باید فشار بدیم. خوب شد این موسه دوباره اومد. بازی رو تموم کردی حتما DLC بلاد اند واین رو برو خیلی باحاله. چشم اگر بچه‌ها اگر خیلی از بچه‌ها درخواست دادن حتما میره. اجرا خیلی تاثیرگذاری بود. چطور بازی رو فارسی کردید؟ با از طریق سایت gamesub.ir یا subgame.ir. سابگیم ایرانیه. فکر کنم 8000 تومان بود. همچین چیزی 10 تومن نمیشه. هر کدوم از DLC هاش خودش اندازه یه بازی کامل علی. یا اول فصل شو داستان که قشنگ باشه میچسبه. مسیر میرم من. بری کنار.
Come on. آره بابا ویچر انقدر اپیزود میشه که همین خودشو بخوایم بریم یه ماه و نیم بیشتر. به خاطر همین سیزن بندی کردم دیگه. چند وقت دیگه این سیزن 2 هم تموم میشه. Hey there. ما الان سیزن 2 ایم. Hey ya. این شهر رو تموم کنیم سیزن 2 تموم میشه بچه. مأموریتاشو همه چیشو تموم کنیم. سیزن 1 تو شهرهای اولی بود. نویگارد رو تو این سیزن تموم میکنیم دیگه. زلاتان چطوری چی بی؟ با منتظر باشیم رد شیم. Aye. As soon as we catch sight of them, we'll block the road against a whole unit if need be. And, you know, I think it's a great plan all round, and I'm always glad to help. And it's not like I'm not eager to crack some holy bugger skulls, but seeing as we've got a Doppler, wouldn't it have been easier to have him... همونو من میخواستم بگم. همینو میخواستم بگم. واقعا من همینو میخواستم بگم. میخواستم بگم با داپلر که داریم میگفت خب آزادش کنه. کمین راحت تره. حالا بذار بگیم کمین راحت. شک نندازیم. شک تو کار نیاریم. This ambush is simpler, because Menga was already planning to move Dandelion to Oxenfurt. Dudu just needs to confirm an order everyone knew Menga was planning to give. If he released Dandelion, he'd need to explain why. Probably raise suspicions in the process. بهشم شک میکرده. I suppose you're right. Priscilla, what are you doing here? Some child brought a note from Dudu. The convoy will leave at dawn. May I stay with you? Okay. I can't stand it. Sitting at home, worrying about نگران دندلاینه. Never fear, my dear. You'll get your warbler back. Just hope he's got his... Damn it! Wonder what's the rhymes in the presence of a lady. Go back to town. Please, I shan't be any trouble. Oh, come on, Geralt. Leave it go. Let her stay. خب میمیره الان تو مبارزه که. Oh, weepy-eyed. Like my mutsy with his guts knotted up. گریه نکن. اشکال نداره. باشه بمیر شاید احتمالاً. آخه اینجا جای اون نیست. ولی خب باشه بمونه. نمونه بمیره آجی. واقعا اینجا جاش نیست. برو اینجا جات نیست. This is no place for her. If something happens, I don't want to have to explain to Dandelion why she was آره here to بابا. begin with. برو خونه. Need I remind you that you're here to rescue Dandelion, not me? Seems I can take care of myself. باشه. Fine. بچه. But remember. I know. As soon as the fighting starts, I'm to stand at a distance. موند؟ Not much happening just yet. Maybe some time. چه سیریشی؟ Well, how about a game of Gwent? گوینت بازی کنیم؟ بیا بازی کنیم. حوصله‌شو ندارم. بیا بازی کنیم. بابا بیا. من با کارتای قدیمی میام. من با کارتای عزیز اصلی میام. بازی شروع کن. به دوستان گوینت داریم. نه 10 تا 11. یه کارت باید بکشم دیگه. یه کارت خفن بکشم ها. این چی بود؟ گذاشتم بود همون کشیدن بود دیگه. میبازم. این بده. جاسوس واقعا بهترین کارت. کماندو ردیایی. یه دونه من این ور میدارم. اینا رو کش. آخ دیدی چی شد؟ باختیم. کارتا رو میدی یه چی دیگه به جاش میگیری. 2 تا از بهترین کارتامو ریدم توش. من فکر ور میداری. اشکال نداره میبریم چت میبریم.
بازی نکرد. خداحافظ. خواهش میکنم پاگیو این چت رو بزنید. یه کارت اضافه گرفتم. خب حاجیتون چیکار که نمیکنه. چی قاچاق چی؟ یا ابوالفضل بیا منم از اینا دارم. خب باقالی شیپور فرمانده. خب الان فاکو بهش میدم و اصلا کارتو بازی نمی کنم. یه دونه اینو بزنم و نه اینو نمیزنم. خب ما این دستو واگذار میکنیم. نگاه کن فقط نگاه کن. خوب بشین و تماشا کن. بچه مرشد کارت باز قهار پدر کارت اسلامی یا ابوالفضل کارت لژندری گذاشت. خب بشین و تماشا کن. کارتی نداری جناب. ای وای اشکال نداره. من آب و هوا دارم. کارت آب و هوا دارم. گوساله حواست کجاست؟ تو که دیگه کارت نداری. شیپور فرماندم که میزنی ریدی. خدا حافظ. کی گفت میبازی؟ اینجا رو نگاه کن. خوب حواست به من باشه. ای وای بگاه رفتیم. یارو دوتا لژندری داشت. هیچ اشکالی نداره. اشکال نداره که باختیم. دوتا لژندری دیگه چیکار کنیم؟ من یه مه میزنم. کارت بهم داد. این کارت بهم میده. بده بیاد. کیرامت چیه؟ نمیخوام. من جنیق شیشتایی رو بده. بردیم دوستان. بردیم این دستو. بردیم. اینجا رو تماشا کن. اصلا همینجوریش هم بردیم. ولی تازه اینو میزنم که کونش بسوزه. خارپوز با 34 تا میری جلو. خداحافظ. خواهش میکنم. من کارت بازی متعلق به همه است. این یه استعداد مادرزادیه. من از پدر مادرم تشکر میکنم. از بچهای فامیلمون که از بچگی 21 بازی میکردیم. جوکر بازی میکردیم و به هر حال یه چیزی خانوادگیه. یکی خفه شو. اومدن. اوه شت. اومدن. نفسش داره بند میاد آجی. سکته کرده. بابا چیه با سلطان گوئنت ایران داری چی داری میبری؟ خیلی دیر گذاشتی پردیکتور. حیف دیر شده order. بریزید. اوه آجی چقدر دورفاش خفنه. اون تایی. ای وای دودو نمیره. دودو اینو نکشنش. این دودوه ها. نه قیافش شبیه اون فرمانده است. حمله. دندلاین. دندلاین تو همون. من برم دوباره دندلاین. خب اوکی Here. Shit. Lost him. Gotta look for tracks.
کمک نمیخواد؟ میتونن یعنی بزنن؟ برنگردیم بریم مردن. چی کار کنیم چت؟ برگردم کمک کنم؟ اما بک برگردم وای آجی نکشنشونو. نمیمیره، نه نمیمیره، فکر نمیکنم بمیره. رد و گم کردم. گمشید بابا. تو دیگه کی هستی؟ روچ ریدم دهنت. روچ وای جا خالی بده جون مادرت، جون بچت. بیا اینجا. دو ساعت اینا وقت منو گرفتن. تو هم که سکته کردی رفتی بالا سنگ یوزلس. کجا رفتی؟ بگاه رفتیم. آها اینا چیه دیگه؟ اینجا کجاست؟ قبرستونه؟ آها زنبوره. از کجا رفته یارو؟ در دپه زده رفته. او دیگه رفته. او از هر کسی در کم راجع به دوز دندلاین میپرسید. دایی چیزی دیدی؟ هی عمو. Anyone ride through here? Two men, one slung over the saddle like a sack. Oh, aye, something of the kind dashed by. Turned left there. Okay, But nice. 'twere a wench you were carrying, speared on me head, squealing and wailing. یه بابا یه دختر رو داشت میگم، مرد نمیبرد. اینه داشت همه چی گریه میکرد، جیغ و داد میکرد. چقدر رده پاشو دیر دتکت میکنه. چش نمیتونم بردارم. Looks like it might have started limping. اینجا مثل اینکه دیگه ریده. دیدمش بکنم. نه آهو اسبش ریده اینجا. Their horse collapsed. Can't be far. چیزی دیدی شما؟ What is it? You tell me. One of them hunters barged into our hut, turned us out before we could so much as fart in protest. There another man with him, tall, dark-haired. Aye, jabbering the whole time. Jabbering. Dandelion. So hunters barricaded himself inside. نه بابا. Truth be told, there is. یارو تو خونه رفته. یارو برده تو خونه چیز گروگان گرفته. این راه دیگه ای که میگین کجاست؟ میگه یه راه دیگه ای هستش به خونه. Where's this other way in? Aren't you curious? It's an ordinary tunnel, back way out in case of trouble. We don't let strangers in there. Show it to them even. And there's... Shut it. میخواین از دست این شکارچی راحت بشین یا نه؟ Want to get rid of this hunter or not?
Honest? We'd see you all gone. But he'll do for a start. Here, the key. Cellar door around the back. Thanks. ورودی تونل کو؟ نه. آخ. Okay. Not bad, not actually bad. دریوز یه چیز واخته قشنگ 5 ماه تو خود باز زندگی باید بکنید، زندگی رو باید بذاریم کنار بشینیم ویچر روز کنیم. برزان مرسی با 10,000 تومن. از گوئنت از استیم بگیر علی، گوئنت از استیم بگیر معتادش میشی. بچه هم دوست دارن برای بدیم. جدی تو استیم بازی جداش هست؟ باشه. شنیده بودم ریلیز شده، چندین سال هم مثل این که اومده. فکر نمی‌کنم تو استیم باشه. بگیرم. حال میده، واقعا حال میده. اکچولی یه کارت بازی ترتمیزه واقعا. با کن دیگه جونم. دیگه باز نمیکنه. باک خورد. باز شد. خیلی حرکتاش سریعه. آروم باش. نه باز دیگه. اوه باز داشتم اشتباه میکردم. باز داشتم میریدم. آجاقا آروم باش. And how can I be sure that you won't try anything? I'll go with you. Not like I really have a choice now, do I? And there'll be no trickery along the way. I could wring your neck like a fat end, you realize? Yes, but I also realize you won't. My corpse is worth nothing to you, whereas alive, like I said, 100 gold ingots. 100 gold ingots. No more. داره توضیح میده جای گنجو. ای بابا. اوه صدا دهنش دوباره پس. من اینجا رو لوت کنم. اومدم دندلاین نترس. اومدم های کجایی مشی؟ این اتاقو نگشتی. صحبت نکن بابا. چه آدم مقاومی هستی. عجب بابا عجب. مثل که مجبورم کردی. آرد به پاچم روت. بوم. بابا خفه شو یه ده. عجب آدم پرحرفی. جادوگر کش. بذار من لوت کنم. بازت میکنم. بذار. آره ترجیح میدم دهنتو وا نکنم. وا کنم یعنی به نظره. اوه ملق میزنم اینجا. چطوری دوست قدیمی؟ در آرون از دهنت. Geralt, must you ruin everything? I had him just where I wanted him. It is good to see you, friend. Been a while since you were last in Novigrad. What's... Come on, we'll talk outside. You will talk always. پس بیا راه بریم و حرف بزنیم. A friend in need, nice. Hey, دندلاین. You have me worried sick. Dandelion, you rascal. Got this lass to thank for his racing after yous. She chivied and chivied. Shame you arrived too late to see us hoodwink that hunter. I had a plan all set, but then Geralt. Dandelion, I need to ask you something.
تازه فکر برنامه خودش چینده اسکل. Siri? I thought, seeing how you're here, you haven't seen her? Well, I don't know where she is. نمیدونی کجاست؟ ریدم تو دهنت. میدونم سعی کردی بهش کمک کنی. مگه تو ندیدیش تو؟ بابا این دیدش تو نویگارد که. I know you tried to help her. Gotta say I'm having trouble understanding why you went to Horson Jr. of all people. No one else came to mind. Maybe given more time, I'd have done things differently, but Siri said the wild hunt was on her tail. Horson seemed pretty harmless by comparison. Something went wrong. So you've heard everything. I hope you're not mad. You can't be. My plan was perfect. Until we put it in motion. How was I supposed to know Manga was after Dudu? Heard enough about your plan. Need to know what happened to Siri now. زیر زیاد زد واقعا. اهمیتی نمیدم به چی گوی میخوری. سیری کجاست؟ آخرین بار کی دیدیش؟ When did you last see her? We were on Temple Isle, running from Horson's men. رفتیم گذشته. یک شاعر تحت فشار. What the fuck؟ به سمت جزیره معبد فرار کنه. برو بریم. آها اینجا اونجایی که فرار کردیم دیگه. از اون چیز تاورنه اومدیم بیرون. هم که مأمورن. نوچه جونیورن. نوچه جونیور با ما چی کار داره؟ مزدوره اینا. من تیر خوردم. بالا نمیره. فاک. چیکار کجا رفتون؟ ناموسن کجا رفتی؟ نرفته، مثل اینکه داره میگه مبارزه کن. خیلی این لولشو دوست دارم آجی. جاگرنات میشه یه لحظه. جاگرنات. پس اسب لغت زد. نصف HP طرف رفت. دندلاین. این چرا سوتین داشت؟ کیف بود. کیف. من 6 تا تیر خوردم. هفتمیشو نمیتونم بپذیرم. اون که میپیچه، تو شانس آوردی نمردی بدبخت. پس اینجوری شد اینو گرفتم. What an adventure. One minute we were pulling off the heist of the century, the next we were prey. A pack of hunters on our tail. Yeah, a splendid story, but I think I've had my fill of this boasting. Come, Zoltan. We must convince the halflings they saw nothing at all. Gave me enough material for a volume of ballads. And this one will sell like hotcakes. هیچ کس اون رو نمیخونه. مواد کافی برای نوشتن یه جلد شعر بهم بده. مطمئن باش این یکی خیلی فروش کنه. تو به این علاقه داری؟ پس دیری چی؟ بله کلی سود میکنه. برینم دهنش. نه ولش کن. بله کلی سود میکنه. آفرین. Right. Best bits when the guard draped you over a saddle like a sack of corn. Stands to make you a fortune. Time will tell. You're getting to be grumpy in your old age. I'm just worried. About who?
Siri? Have a little faith, Geralt. You have any idea how she fights? The girl can take care of herself, believe me. Anyway, she's got to come back for that little box. The trinket that started it all. چی کدوم جواهر؟ This. این چیه؟ You get it from Horson? Whoa, Siri will be overjoyed. Horson, on the other hand, has got to be pretty furious. چرا؟ هورسان مرده. کشتیمش. همون چیزه دیگه فکر کنم آره؟ همون یارو که شکنجه میکرد. Horson's dead. Ooh, guess you're no stranger to fury either. Well, can't say I regret the man's abrupt passing. Deserved it as much as he deserved that awkward nickname. What about our old friend Siggy Rufin? Been to see him yet? He's fine. Oh, that's too bad. Because there's a good chance he's furious with me. به درک اهمیتی نمیدم. میدونی اون جعبه برای چیه؟ Siri ever tell you what this is? واقعا جعبه برای چیه؟ Horson. Why'd she go to him with it? She went to Horson because I took her there. چرا؟ Could have guessed that was your idea. What? Her magic bauble was broken. Horson had access to the mages who could fix it. Oh. Besides, she needed help deciphering a curse. It's incantation. برای اون یارو حباب چیزش مثل که شکسته بوده و رمگشای تلس باید میرفته پیش هورسان ولی خب هورسان که دیگه علت علاقه سیری به تلسم چی بود؟ What was Siri's interest in this curse? Did she want to cast it or lift it? She tell you? She wasn't all that willing to talk about it. I didn't want to pry. The one time when it might have been useful. تنها زمانی که فضولیت قرار به درد بخوره. Off who? What? تلسم ور داره. Or was it about her directly? No. I don't think so. I mean, she didn't look cursed. But boy was she in a hurry. اوه چیزی دیگه در مورد تلسم میدونی؟ Know any more about the curse? Something specific, a detail, anything? Well, I know the words. You're kidding. No, they were Elven. Siri was constantly repeating them to herself. 11 تا کلمه Probably بوده. not to forget. برای اینکه فراموش نکنه. Verfeil Elaine, Kiadmil Foli. Gladev don ep tenaid, bundro isne iakas. Doesn't mean a thing to me. معنی نمیده به نظر من. Even less to me. 11 تا کلمه بوده که اینو حفظ میکرده بود. What the fuck؟ سیری چیز دیگه هم گفت؟ Damn it, that's just not enough. Siri say anything else? Didn't say much at all, to be honest. چجوری میخوایم اینجوری بریم پیداش کنیم آخه؟ She's no longer that little girl. باشه بابا حالا تو همه میگو بچه نیست. Sure, she's still impulsive, alive. عجوله زرزر. But she's also stubborn and sulky. Apple didn't fall far from the tree, let me tell you. Right. درسته. ولی این مشکل ما رو حرف حل نمیکنه داشت. باید سیر رو پیدا کنم. She slipped away again. I was so close. She came here from Velen. Somebody there helped her apparently. Maybe she went back. Doubt it. Talked to the Baron there. He's the one helped Siri. Said she rode off to Novigrad to look for Yen and me. And Yen's in Skellige, looking into traces she thinks Siri left behind there. So, اسکلگه؟ Skellige? Skellige. اسکلگه. You two have chatted enough. Now it's my turn to talk to Dad. اوکی. And I'll gladly have a go at him when you're done. Let's get back to the rosemary in time. Well, I've certainly had my share of excitement for one day. A juicy roast in a soft bed with fluffy pillows. I think that's the least I know. کباب ترکی گفت. Talked in ages. Consider dropping by if you're in the area. I'm sure to be by sometime soon. I'll hold you to that, Geralt. See you soon. And thanks again for today. واو اوکی. اینا واسه خودشون رفتن؟ اینا واسه خودشون رفتن چیتگر. alright. داریم یواش یواش این شهر رو تموم میکنیم.